Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Subdivision PWD Chokihola IB Aban Ahem Puthot repairing to Vek Nangji Pusi, KARBI ANGLONG Autonomous Council Apan, Choning Ripon. Kedotang Ahemta, Selam Thupami Pulotangti, Mesen Jilang, Athi Labangso, Nilip Subdivision PWD Chokihola IB Ahem, Mesen Ahotke, Laso Ahem along, Inglong Ahavarpen Kevang, Ahem Chiliun Edet Ahotke, Laso Ahem alongsi, Boha Dolo. Bon Talapen Arlenke Themati Iyamabarim, Chondrokanto Terang, Kibom Ahotke, Laso Ahem along, Vangbom Halaso Ahotke, Ing Thirjirlo. Bon tanon api pini arnian ke labang so ahem ke non ke chai nong aroy hanwe aroy chemandet lo ke dam tang PWD IB kimi kimchet patang te det akimi tatang te abana long ta dono amat non ke do jong jong chemandet lo pusi rada tumpen ningje pon non amat labang so PWD IB ingram so joine kipalang meji aphan nili PWD choki hola IB along saipu mohen hanse methang akhia da pensi bang troxi atomaphan sai paklemsi ke pangthai ke pamat klembom lo Nilip Subdivision PWD Chokihola IB along Liadang Kadokavi Chiri Inkoido Pusi Perangkia Thingno Ningjepon Rada Tumati Nilip PWD Saipu Mohen Hansi Nilip Constituency ASTC Convener Deben Teron Lapen Kamchongdat Atuma Hinpen Prabjin Pen KARBI ANGLONG Autonomous Council Pen Labangso Nilip PWD IB Abanahem Repairing Vek Nangji Pusi KARBI ANGLONG Autonomous Council CEM MP MLA Lapen MSC Atuma Phan Choning Ripon Dagi si kasik sakdo koklo Dili dag 1997 si nang transfer Chokihola subdivision along la dag pen afrang ke PWD bangami oho prang ai em tumna dag lok si wang lo harleng the tuman la dag si wang lo sita la pinangana ningkan dolo repairing ka wi pena jok ke building anda henu lo non ke repairing ke dorkar lo nge non masterol da afrang ke bang thongkep do non ke ajaha tumge retire lo ajaha tumge ke thido lo amasinon ge doge bang phowel lo ange campus anda ingram elo sigo kado beni tum akut ben ke staff hoi tangka cirung pol si building anda habitan thaki pan lo tanda long so compound longli kona dang the lo lada PWD nona long le doge ciri ingkoi do kopyap sikim ji kon sikim ji ma PWD building ange dak sikim nahi bolota kopia thesi hadak kim namrong mala banga nil da chi yun da kon bang tu da stab ni tum bang phone do chukidar inot pion inot LG lo UD lo bang ke thom do ini sitame na sengson pinangpo ba repairing sitame nang tem pinangpo lakin itu nili for jungjung inut bahini ko khali do nili parata tum akar iya bang kala dak sido nai la se kaprek la sarkar bang bom BJP sarkar bang bom kaprek aphan dak pen terek bom patang hingno lang le dak bang hingno la sila dak le tum la so ai bi bang non prap jin pen jongsi itum han lahai akimi tame bala repairing tame nang tem pi kulote ni tum chorolo la non jungjung sitame alang lim hon han se pen si lahai sami ke sapha kaprek department pen tu kali alang si claim pon bom alang ni khang cross pen si alang ni cepat du pen si lahai tum han ASDC hin pen pherang KMI padopon aruni phai hiniyarni ASDC hin pen pherang KMI phapon sikidam tang jangmini phain ko raner kebarni loring the pialong ke pamanpon unity peace and development apothak ningjepon BJP atum abatai along amayalong hempre apothak alam pina ningjepon padolo lapen article 244 eta pachun jiaphan chichak ponlo bonta India Prime Minister Narendra Modi KARBI ANGLONG nak homri pen hempre kaputhak asapta ningjepon pedet ke laki BJP atum ke pacho bai lapen hempre kalam ke warfare asonlo hempre kaputhak kaningjeji ke aphialam lo laso hod ASDC aphansita me kachitong dunchi lapen memorandum ke paje dunchi aphananta our side nipi ponpi lapen kaprakasong aphantabe lapu thak thak our side pi ponpi pusi ningjepon Sejak nong jo, percoba jo, lagi autonomous itu lah movement ke hang, so isu ke election isi tools, apa sih? Cepat je jod mati lah, so isu kan lagi jod kan nama ceklan. Laan so si ceklan tidak lah bangke non loreng happy lah. Prime Minister में था मसी बांग्लादेश पेंसिल itu pen 11 April ni pensil itu disipan ni itu dia Prime Minister lagi apa nilai itu
memorandum pitundi pula entrek tak pun. Laso pena masih akhir bangke insan klik lo masih 28 rani bangke April 28 bangke kan lo laso rani ini so masuk pasudar peni itu langgam lo ajulo di sini ajulo bangke laso antara bangke principal secretary kalbeno Thomas Council Hans Pachini ta akhir bangke tengok lo insamri lo nulen lo ta tengde thang tengde lah hai lo dia bangke itu majib ben dia makai hai han junin rena di pada provinsi amlo dia macam kerja lo ni chief minister on than ik bolam ta phe bangke asupan sini itu mesti cisik kan se during kita na itu namlo during kita ni dok no itu pachini lo personal mate ni itu itu memorandum ini di hanglo ko formally ni itu sarkar na pachini amjelo sono ma non è detto non ma api bana pati delo da no che gelo di sta pa la sì ini tu man mangga api bana reject lo api gar jolo mo ya sisi bana gelo na reject lo akapre tu custom sono company tame laso ang tu kita me memorandum ini for lam go ta ku no laso bana itu resmi dia klang itu ko di kartu ko itu so Aruni Hini Arnitilia Por Lakhain ko Rahini Saropathar constituency Japra Langso Cultural Complex along UDFS Asong Mahangkapat Hekpon Kanghon Rong Parpen Kachari Por Amayalong Alihia Manpen Kachetongdun Abarim KSMI Pusimion Rong Par Kangbura Timung On Kro Bapuram Tokbi Romesh Singnar Suresh Rong Par Anparta Klembang Puklembang Pietum Chetongdun Kilik Nangte Bokbomlo Lasi Non kivang GMAC election aputha kachapati dunjia phan United Democratic Front of Surupothar amahang pathek ponsi MAC election chedandun bekbo anparta pinibang so mailong songkepang tang ponjia phan arpu chepek ponrentilo lapen Congress BJP APHLC a party penta nang TOC UDFS asong kepang tang ponjia phan kengkamchi Jordan rentilo United Democratic Front of Surupothar Limited Hihlepen UDFS asong kakilang GMAC election chedandun jia ponsi chonghandung lokasi Tindakan Parpen Langkut Jaipur. Surupothar constituency lo mangkurang GMAC election ti independence Hivekpo. BJP Congress APHLC asong tangho pake hayun elo. Athe Surupothar constituency arat mathapa mesi chingbai pa melo. Ador ke don naya vote ke alang liphansi pipo pusi mayalong ka chetong don arat pen cheparai ponsi mai ingsam jen pen pachun ponlo. Dr. Janta Rompia Banke 387 times Member of Parliament ke do na join pe Parliament long lam thik ning jidun a records du hala ta ruling nong le ke do kalino ke ta ningkan krepo do da kita itum ka ching hon IM jogo sing ti MLA to bomahut MLA opposition MLA teng pen o claim clay Council long opposition MSC to bom huchta me Council long hempre kalam thi puta session long ninge dunde Surupothar farman da lam ninge dunde pulo tangte non ruling long do det pena phita bangke ruling atum ke claim kapre ka ruling homosti long a ruling long IMC to so lang likam che claim lata che claim clay no la bangso cultural complex anung hala bangke Japra Langso Sports Complex pulo 10 crore humusti tina phanda me humusti ko truck phanda pilo Dwar bagore sonson ke laso a complex tangalo dipu da tangalo dhonsuri tangalo socheng nenda tangalo kapre ko humusti ta me lason sports complex mangke tang LC biso ajang na mangke ball ke patu ani ke chaparong ke Charlie lason sedono ile tumalong gela athengdo pami le pamasila anu ngabange tangda bade la hello isi aha khike RJ road anu tina chini RJ road bangke Paklangso Adorso ni Baliputhar do pangarong tum ada bangke chini lo
la so towar men tu sin dakwan lo ma komatum si claim lo ma tang ji ma tang tema la sin non ruling along do bom mang bong sa din huton SSC adin huton non BJP adin hut tame hala bang so abang pi tum si pini anda men nang chari bom hanjang lang so pen la dak sa papani an tame alang itu ma ke claim ko an chok lo ma chok chilo ma bang ke nili ningi la mentung tulo rat ne thek prong ke isialam nili pini clarification mate rara pan nili kapachini kang tung mang ning ha ilo tum along ke to bom local MSC mate higher education ake hai joko sing di rat along ke dam ben kaning je bang ke ne ningkan phong bong council along ruling along to dun ben ke development kam claim pik lo la pen ke claim ke ana hin tame men ke pachunu ne der lo policy ke bang jila ngapor hai lo putia go claim thu po pusi rat along kaning je la pen dam te ngapor ana bang ke ningkan ning koi ke MSC da mela ke opposition si ke do MLA ningkan ke photo me opposition si ke do bena ka posi rada pan ke kam claim thek that blow pusi alang li bang ke along lam the kaning je men lang dam lo putia kala opposition putang te government pen chiratun ling le posi awar sai long nun de ji labang ke ho setame alang li opposition long ke do dun a ot alang li chiklem klela tame rana tu mangke matha vek langji ningkan kre pho MLA Assam Assembly long do da phi Assam Assembly long hong ko ansi karbia long alam the lam ningi to nokla da